Pa jeste. Aleks. Je ti vruće? Da. Pa meni jeste vruće. Mico, jesi spremna za trčanje i mahanje? Da. Aleksa? Da. Tako je, idemo. Samo bodro. Lave drži ovo. Okej. Rastegni. Izdržaj se dve. Molim ci. Spusti dole na zemlju slobodno. Evo, snima. Snima. Krećemo. Čekaj. Čuvaj mu to, to mu ne treba. Da. Znači opet trčimo ispod, maštemo sve. Primljeno. Krećemo. Uspešno. Sletanje. Šta, slušaj? Da. Znao sam uvek gdje je. Carski. Radi! Kako je kažete? Jeee! Ajmo! Ne, ono, sleteo. Kao ono. Sletanje. Sletanje, ajmo. Kao ono.